nakon neuspjeha u prvoj utrci, evo sad ćemo probati ponovo da uspjedemo na Dead Valley. Da probamo pobijediti. Kakav start. 9. sam, 8. već sam 8. 7. sjajan, 6. 5. 4. 3. I prvo mjesto izbio je Arne Zejnić na prvo mjesto tabele. Malo šutet ovdje buradi. Nećeš tako ovako, bit ću ja prvi. Sad sam ja prvi. Nakon one greške što sam napravio na početku trke. Policija. Nino, prošao sam u rubeta policajca. Je zajebano ovo ostavljam po Dead Valley, zaista je zajebano, bio je blizu, ovo je bilo knap. Bio sam i prošao sam, poštovani gledatelji, dobro je bilo. Džipac ispred mene, pa vatrogasac iza. Majstorska. Bez vidljivih grešaka. Raste moja prednost iz sekunde u sekundu. Prva greška. Ja reće, bježi auto. Joj, autovi, majko moja. Sad me dovoljno me možda i usporio. Da me sustigne drugoplasirani. Ja ne puštam gas ispred 200, još nešto. Malo sam se ovdje zafrknuo, vidio voza finog. Gdje si voze? Imam 10 sekundi. Majstorski. I pobjera. Pobjera u Dead Valley. Znači, naravno, utrka je gotova, Dead Valley, gotov je novi rekord. To uzimam kao normalno Hall of Fame. I to je to za ovu utrku. Pa se vidimo na narednoj utrci. Kada ćemo narednu utrku prenositi.